Goku! Are you finished? Freeze の呼吸死の型 Freaky Grinch zastanawiał się, dlaczego mieszkańcy Ohio go nie lubią. Przecież był Sigmą i Alfą i krawędziował codziennie. Jadł Lunchley czekoladę Mr. Beasta, pił Stillwater i Grimace Shake'i, a mimo to oni dalej go nie lubili. Nie wiedział dlaczego. Ale wtedy zrozumiał, dlaczego bety go nie fanom taksują. Freaky Grinch oglądał za dużo Skibidi Toilet